Bukulia Northern Range Fonglopet Ingnam Raikum Sagiatum Kanghua Thingpi Kene Ponlong. Piniaru Achiklo ni Phain Koyarni Langfair constituency ang Kangarlo Hoja district a Hoyalong Ambaria Havaralong Ihum Tata mobile registration number AS09C1617 a motorpen Kanghua Thingpi ki Ponbo Mahut Northern Range Fonglopet Lapen Kludung Sabbit Ingnam Raikum Saikiatum Jilangsi Nebing Nangdullo. Non malop pangtik theatum kaikia mata ingnamat hingpi kanghu jengtoy jengno atum ingnam raikuma saikiatum birta longsi non malop kaikia mata dodi sangsi mithanga sai chiklem ponsi ajoksi pinike kanghuat hingpi motor nebing nang ponthulonglo Northern Range Fonglopet ingnam raikum saiki Deputy Ranger Longbiram Tiso ahinpen ki pachini ponatengki Hoja district ahoyalong Ambaria hawaralong ihum Tata mobile thengpikin Abdulong ahotke inutnat amunita awe kat etlopusi pachini pon lapen thengpi kanghuatum laphan lansuse nepthubom jilangpusi nangbuta pherangkia thengno ningchi pon ahok thengpi thengphrangle kavilote muniratum sitame kidoketha kisungdo kongji lasi thengpi thengphrang aphan sitame inghonangji mate thengpi kapangjok kn Kirai komki akinang sot thepik binong lopusi pachini pontu. Volongkoma jipen Jersong Sina report Karbi Daily News. Patumi ajo iletum Bukulia Range under Kludung Sabbit in charge logotin itum staff kadogo ve chimilisi iletum pu elected area Ambari Karbianglong and Pujai district boundary yang along itu khobor ke longpen Gomari thingpi kilutang thang thingpi kilutang Tata mobile hum nebdun long iglo lapso long bangken itu munit inota long nunde delo Gari nomor bang kono pak S09 C 1617 Tangga salah satu yang konti bakal boleh around 30-40 safety bag bay market below kenan asuri bag kenan bag asuri doi 40-50 40-50,000 bag lepo Tangga salah satu gari yang sana nang itu non amali pine sonche rangilom non ko kinito amali ka sini nelang chatat sini nelang Lasi nilito mangke aswa role itu unclaim hisabot itu DFO sa division block pa report kori po laso bang gari bang exist check non ko ke sis lo itu okay lapen ahok per lo nilito non ke theklong ke thelong thengpi thangpang munitum ke laso kipi ke pana joine ki jum he ka joine arbi ani penta penan effect lo climate changes long ta penan effect lo to lasi nilitum dak Northern Range West Division under sarpo inti kathar ahin penta strictly direction lo nilitum regular patrolling mari nangji la penilitum ta lason thak taksi dode sanse pen ajo pu anar lo noi nilitum ado ko start ta ne lason patrolling regular mari bom lo lason thak la anso se ildum aku niat tulong ni kan buat ibu